Pamirsa, pandemi COVID-19 sampun ngaonang perekonomian, utamanyane ring Provinsi Bali sane dahat ngandelang pariwisata. Nanging ring tengahing pandemi puniki kaaptiang sida kadadosang selah nglimbakang sektor tiosan sajeroning nyokong kahuripan krama. Bali sampun dahat kalangon ring wesanan pariwisata sane ngawinang krama oneng limbak ring widang pariwisata. Nanging daweg pandemi sektor pariwisata kaon tur padem. Angga pariwisata Anak Agung Rai maosang, masan pandemi rauh mangkin kaaptiang kaanggen peplajahan olih krama. Ring galah pungkuran krama mangda nenten wantah ngandelang widang pariwisata, sangkaning Bali madue potensi-potensi tiosan sane sida nyokong perekonomian minakadi pertanian, perkebunan, kerajinan miwah sane lianan. Pemerintah miwah stakeholder sane mapaiketan taler patut maprakanti becik antuk nangiang sektor tiosan anggen penyokong panglimbak perekonomian Bali. Ini sudah pengalaman berharga buat kita semua dan memberi dampak yang luar biasa buat masyarakat di Bali ini ya. Nah, untuk itulah kita harus di-redesign lagi ya, ditata ulang lagi ya. Yang menekuni pertanian silahkan, yang menekuni perkebunan silahkan, itu harus diperhatikan dan khususnya juga para kria-kria yang ada di Bali, pengrajin kita itu ya. Sajeroning utsaha nampenin panglalah pandemine mangkin, kaaptiang samian angga setata rajeg nglaksanayang prokes, mangda pandemi digelis matilar. Ratna, Bali TV.